السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وليا مرشدا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Sininna tomatoa malebbikkeng, makkutoparo silessureng malebbi engkae pada rimasei ri Puang Allahu Ta'ala. Pertama-tama dan yang paling utama, marilah kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba ri lalenna iye wenni maka 12 uleng Ramalang, engkana Puang Allahu Ta'ala simata nalekki adisi-disingeng. Simata nawarekki umuru, saba'ni nassabari natopada wedding papolei anu napparentangnge Puang Allahu Ta'ala ri lalenna iye uleng malebbi'e. Salah satu di antaranya adalah puasa, makkutoparo sempajang taraweta. Salawat dan taslim atas junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang telah menjadi suri tauladan kepada kita semua. Hadirin sidang jamaah yang sama-sama berbahagia, insya Allah pada kesempatan ini, pada toha narampengekki denre to malebbita membawa acara yang menjadi judul ceramah kita, yalai sebagai ada-ada asiparengngerangeng lao ri sisita maneng, iyanaritu empat pribadi yang terhindar dari api neraka. Ini sesuai dengan hadis Nabi yang terdapat di dalam kitab Musnad Ahmad pada juz 1 halaman 415. Makkedai Nabitta, haddatsana Abdullah, haddatsani abi, haddatsana Sulaiman ibnu Daud Al-Hashimi, haddatsana Sa'id, yakni Abdullah Abdurrahman Al-Jumhi, an Musa bin Uqbah, an Audai, an Ibni Mas'udin, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, harrama 'alan nari kulla hayyin layyin sahlin qaribin minan nas, rawahu Ahmad. Sikira-kira pabbettuanna iye haddese'e, makkedai sitongeng-tongenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narampei, harrama 'alan nar, pura iharangengngi tama ranaka, kulla hayyinin layyinin sahlin qaribin minan nas. Eppa sewa-sewa. Yang pertama hayyin, yang kedua layyin, yang ketiga sahlin, dan yang keempat qarib minan nas. Hadirin sidang jamaah yang sama-sama berbahagia, jadi tentu pada melo manekki belaiwi yasengnge ranaka paccallana Puang Allahu Ta'ala. Mabiasa yengkalinga penjelasangnge makkada, temmaka tu fallana iyaro apinna naraka paccallana Puang Allahu Ta'ala. Sehingga digambarkan iyaro afie makkakkuangnge ku lebo'na iya lino, itu hanya sebagian kecil dari panas api neraka. Jadi bisa kita bayangkan, sedangkan lagi ki lino, pejjaki bawa bara api nasamanna sedding, meloki lennye, nataro fellah, nataro feddi. Apalagi onronna. Jadi, api yang ada di dunia ini itu hanya sebagian. Begitu pula hadirin yang berbahagia, iwettunna isuro femeng iye apinna lino melo lisu akki tama femeng ranaka, de nalo. Onro fellana iyaro. Tetapi di dalam hadis ini dikatakan bahwa harrama 'alan nar. Iyaro ranaka de siseng-siseng nagessai tauwe narekko punnai yehe eppae sifa, narekko engkai mancaji pribadi yang empat ini. Yang pertama adalah hayyin. Aga yaseng hayyin? Punnaiwi abiasang matennang. Sibalikenna, yasengnge matennang, mapperi-peri, macafa. Oleh sebab itu, hadirin yang berbahagia, inilah sifat yang harus pertama-tama kita miliki, berhati tenang. Jadi, narekko engka melo ijama, sitinajaki matennang, de yapperi-peri. Nasaba terkadang narekko pafoleki sewa-sewa, nasaba mapperi-peri, ceroboh, itu bisa saja kita melakukannya dengan tidak baik. Pappada toha seddie pemerintah, seddie pappettu bicara. Narekko engkaiwi pettui bicarae nasaba macafa, mapperi-peri, itu terkadang keputusannya akan meleset. Oleh sebab itu, hadirin yang berbahagia, inilah yang pertama, ri lalenna iyehe atuo-tuongettae, sitinajaki berhati tenang, termasuk di dalam bulan suci Ramadan ini. Narekko bukaki, tennaki, aja maha tapperi-peri, nedde amani pisang ijo. Samanna engka lellungngi manre. Iya, matennaki, hadirin yang berbahagia. Bahkan, iya, narekko manriki, iyaro kebiasaanna Nabitta, itu dalam pencernaannya, pokokna betul-betul makanan itu de yapperi-peri. Betul-betul sudah bisa ditelan nappai malasiki pemeng anre. Nah, terkadang idi, ya, depa matu yocai malasiki. Nasaba apperi-peritta ro manre. Ya, malupu ladde ni. Nah, ini hadirin yang berbahagia. Jadi, berhati tenang atau matennang, mamalu, ya, biasa juga di bahasa Bugis kan mamalu. Itu seharusnya semua ri lalenna iye atuo-tuongetta, termasuk i parellu engkae simata yamalakeng, termasuk di dalam beribadah. Kita harus tenang, yacceri Fu Imang dengan tuma'nina. Yasengnge tuma'nina itu kan salah satu setiap rukun daripada salat itu sitinajaki tuma'nina, mappesa-pesau. Nah, tuma'nina di dalam fikih tidak terlalu cepat, tidak terlalu lambat. Magatti ladde. Depa matuna naroko Fu Imang sujudni alena. Offside. Iye, magatti ladde. Engka to yaseng matengnga ladde. We, lettuni yaseng Fu Imang, loni roko, engka mupi sujud alena. Nah, ini yaseng tuma'nina. Oleh sebab itu, pentingnya kita mendengarkan baik-baik bacaan-bacaan daripada imam kita. Kemudian selanjutnya, hadirin yang berbahagia, di dalam penjelasan ulama kita, pannessangki makkeda, "Ittaqillah," pada itoi Puang Allahu Ta'ala, "wasbir," nennia pada sabbaraki, "wala tasta'jil," nennia aja tapperi-peri pegau sewa-sewa. Aja, janganlah tergesa-gesa, jangan terburu-buru. Mabiasa narekko engkaki macafa-cafa, iyanaro weddingngi tergesa-gesa. Kemudian selanjutnya yang kedua, pribadi yang seharusnya kita miliki adalah layyin, berhati lembut, lemah lembut, mabberekkada makessing, de'na makassara. Ini juga salah satu akhlak seseorang yang beriman, punnaiki werekkada makessing lao ri padatta rupa tau. Karena terkadang, hadirin yang berbahagia, nulle madeceng yakkattai, naekiya iyaro tauwe mabiasa salah paham, bahkan tersinggung gara-gara kita. Oleh sebab itu, seharusnya kita mempunyai perkataan yang lemah lembut. Pappada-padai ritu Nabitta. Di dalam ayat disebutkan, "Fabima rahmatin minallah linta lahum. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik." Iyaro Nabitta narekko mabberekkada lao ri padanna rupa tau, temmaka kessing. Inilah juga yang harus kita jaga. Di dalam bulan suci Ramadan ini, termasuk yang harus kita tahan, mappeggakki pole riasengnge werekkada-werekkada maja. Jadi kita tidak hanya menahan diri dari makan minum, naekiya itahan toi alewe, termasuk timue. Nasaba iye timue biasa ladde membuat orang tersinggung. Al-muslimu, naseng Nabitta, "Man salimal muslimuna min lisani wa yadih." Yasengnge to selleng tongeng-tongeng, to selleng passalamaengngi selleng laingnge pole ri pappejana timunna nennia pappejana jarinna, limanna. Magi nafakoddioloi Nabitta pappejana timue dibanding pappejana iyahe jarie, iyahe limae? Nasaba terkadang iyaro pappejana timue lebbi matengnge isau, lebbi mettai faja dibanding pappejana limae. Ku pappejana limae nulle tellung esso, paling ettani siminggu, fajani, fajani mafeddi. Tetapi narekko timu, iyaro timue napatersinggukki, ya, misalnya yamparengngi tauwe, fakasiri tauwe ri tengngana to egae, nawedding mua sippaddomeki bawa puade ku tappa salai. Nah, itu kan membuat orang tersinggung, membuat orang malu, we maderri mattaung-taung tuli nengngerang mufa iyaro ipakasiri. Jadi inilah, hadir yang berbahagia, pribadi yang seharusnya kita miliki, lemah lembut, makessingngi werekkadata lao ri padatta rupa tau. Kemudian selanjutnya, yang ketiga, sahlun, to engkae simata mabbere alomo-lomoang, memberi kemudahan. Jadi termasuk to tu pribadi yang sangat-sangat bagus, iyanaritu narekko matinulukki mabbere alomoang lao ri padatta rupa tau. Di dalam hadis disebutkan bahwa basyiru, yassiru wala tuassiru, basyiru wala tunaffiru. Makkedai Nabitta, abbereko alomo-lomoang nennia aja musussai tauwe. Sebagai pejabat, engka jabatatta, aja isusse tauwe. Melo bawang nello tanda tangatta, mattaja puppu kesso. Tajakki, megani jamanna salah gara-gara tanda tangatta bawang nalellu tauwe. Jadi iyaro pemimpin makessingnge, de' nasussaiwi tauwe. Pokokna tege-tegeki naruntu weddikki mattanda tangang. Iya, ku tengngana lalengnge naruntukki, attanda tangakki, ilomo-lomoangngi tauwe. Ku degaga mejang, suro bawanni mabboko, lekke'na monroi tanda tangani makkui. Iyaro yaseng ilomo-lomoangngi nasaba engka tu pejaba. Ressapa iruntu tanda tanganna. Mello amplop, ya. Atau ka ku de', tassiminggu, taddua minggu iyaro berkas e, nappa ditanda tangani. Ku de' to nallufai. Nah, inilah hadirin yang berbahagia, narekko engka jabatan nalekki Fuang Allahu Ta'ala, naamanahkangngi Fuangnge, ipancaji iyaro jabatatta untuk mappedeceng lao ri padatta rupa tau, sala seddinna ilomo-lomoangngi iyaro rupa tauwe. Aja namaressa ladde. Narekko weddingngi lomo-lomoang, magi na ifaressakeng. Kalau bisa dimudahkan, kenapa dipersulit? Nah, itulah hadirin yang berbahagia. Nah, sehingga mancajiwi laleng-laleng asalamakeng, termasuk kita bisa terhindar dari api neraka. Kemudian selanjutnya, yang keempat, yarega yang terakhir, pribadi yang terhindar dari api neraka, naseng Nabitta, yakni qaribum minan nas, to engkae mareppe lao ri padanna rupa tau. Jadi dia dekat dengan sesama manusia. De' gaga tau newa sisala. De' gaga tau newa sibenci. Nah, mudah-mudahan ri lalenna iye masiji'e de' to gaga sibenci ya. Nasaba manrasa tu bere jamaah e, Bu. Jakkami de' tapahangi aga kattana bere jamaah e, bere jamaah e untuk mappasiame lao ri padatta rupa tau. Jakkammi na tuli mabbere jama yaseng alewe, tapi engka fale bencitta. Jadi ko alena sebelah kanang, iyaro bencina sebelah kiri. Ko alena sebelah kiri, berarti bencina sebelah kanang. Awe, mabbere jama matokki, sibenci matokki. Di dalam Islam, hadirin yang berbahagia, itu hanya dibolehkan 3 hari, 3 malam untuk de' isewa ada. Narekko lebbini pole karo, engkana fakkutana matti ri esso ri monrinna Fuang Allahu Ta'ala. Dan pada hari kemudian, tennya tu iyaro bawang nasengnge cocok alena, bebas, bebas naseng, nasaba cocoi, tidak. Yobbi maneng iye dua. Nasaba ko tu sisala, de' tu gaga melo masengngi alena sala, naseng manengngi alena cocok. Ya, jadi jakammi aseng makkeda iyaro yobbi e, iyami masalah e, ho, bukan. Sehingga hadirin yang berbahagia, aja lalo na engka sisala padatta rupa tau, termasuk i sisalaki mabbali bola, mangkaga, kemudian yang lebih parah lagi, sisalaki massilessureng. Nauzubillah. Sisalai massilessureng gara-gara mana. Nasaba ceddi mangoa, ceddi makekkeng. Siruntu. Jadi iyahe silessurengnge buranewe mangoa ladde. Iyahe makkunrai de'na meloi kalah, makekkeng. Jadi mappengadilang, cappu maneng. Manae, degaga nasesa, yakkamajareng maneng, kerugian bawang ilolongeng. Oleh sebab itu, hadirin yang berbahagia, makkedai pappasenna toriolota, de' tu gaga tau nafasogi mana. Aja lalo, lebih baik pappadaki Pertamina, mulai dari nol. Mulai dari nol. Aja'na manae yattuangi. Nasaba jakkammina manae yattuangi, na mangingini makkeda to mufi tae. Naracus sisengngi. Nauzubillah. Summa nauzubillahi min zalik. Jadi, iyahe hadirin yang berbahagia, hubungatta lao ri padatta rupa tau. Di dalam hadis Nabi itu sangat jelas. Nigi-nigi tau melo ilamperi umuru'na, melo ifamegai dalle'na, fakessingi laloi assisompungeng lolota padatta rupa tau. Karibu minan nas. Narekko makessingngi hubungatta lao ri padatta rupa tau, masempo dalle'e. Ku weddinni inreng-inreng, nafinrengki bali bolata. Napada saba makessing abbali bolangnge. Jadi narekko natujui bali bolata deceng, acceki, sukkuru, aja sebalekenna. Melli kulkas dua pintu bali bolana, alena mekke. Ya, Ya, melli kipas angin bali bolana, alena maccenne-cenne. Melli oto Pajero bali bolana, pinsang pappadai ileppo oto. Nasaba ati, malasa ati. Padahal seharusnya kalau bali bolata natuju deceng, idi pertama-tama parellu maccue untuk marennu, bahagia. Ko farellui idi tawari bali bolata, makkeda iyapa mabbarasanjingi otota. Bali bola makessi. Jadi narekko purani alleppereng, laoni jokka Puncak Bila rekreasi, to minrenna, tabe bali bola, loka minrengi otota kasi, loka rekreasi. Makkeda bali bolata, "Weh, talalaloni fa idi metto tu mabbarasanjingengngi otota metto." Harus kessinna narekko makessing abbali bolangnge. Tetapi narekko de namakessing abbali bolangnge, macifi dalle'ta. Olo weddinni inreng-inreng, losiki melli tuttu. Nasaba magai, lo minreng ku bali bolae, masiri. De nasewa ada. Iyaro yaseng macifi, macifi dalle'na. Oleh sebab itu, ya, engkaki mappedeceng, ya, lao ri bali bolae, termasuk i iyaro kebiasaanna terlota. Narekko mebbui pappabuka, seddi bawang ku bola diebbu, tetapi silele tauwe gara-gara kessinna ero abbali bolangenna, mega rufanna ibukang. Karena silele, jadi engka mabbu beppa, engka mabbu ini, dan seterusnya, silele, sehingga itu menunjukkan bahwa akessingenna abbali bolangenna tauwe ri lalenna kampongnge. Oleh sebab itu, hadirin yang berbahagia, qaribun minan nas, parellui engkaki simata mareppe lao ri padatta rupa tau. Mungkin inilah yang sempat kami sampaikan sebagai kesimpulan, makkada engkapa parellu ipusipa untuk belaiwi yasengnge api ranakana Puang Allahu Ta'ala. Mudah-mudahan kita terhindar dari api neraka. Yang pertama yakni hayyin, engkaki berhati tenang, matennaki ri lalenna atuo-tuongetta, aja tappari-pari pegau sewa-sewa. Yang kedua layyin, berkata lembut, lemah lembut, makkada ada makessing, de yakkada-kada ada makassara, yang bisa membuat orang tersinggung, yang bisa membuat orang sakit hati gara-gara werekkadata. Yang ketiga, sahlun, engkaki simata mabbere alomo-lomongeng. Apapun jabatan kita, sitinajai pancaji iyaro laleng mappedeceng, mallomo-lomangngi padatta rupa tau. Dan yang keempat atau yang terakhir, qaribun minan nas, engkaki mareppe lao ri sininna rupa tauwe, lao ri keluargata, lao ri bali bolata, lao ri sikampotta. Billahi taufiq was sa'adah. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.